Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakiremereria ankio mboke buya. Omanyete ekero togokwana, tokoigwana, etokobwatana naende amang'ana akore. Bono ntagete ontebi ase ande ake, bono ere esango na inche nari torabwatane, na inche ebire ase eng'encho omanyete ekero gwasukire korwa nka aria nonye ake, ebirengererio rinde tiri bikombwata. Bikobwata? Aye tomanyeti. Ase abwo. Mosinyo naki ngochaka gokoeresa? Onye okoinyota rituko ndire twa lakini tikwarenge okonyora gwachire ekondo yao. Nkaboka inche ngakora ebinto biane bingosoka para, nkaumerana na Nyaboke. Nyaboke akandama timoiranereti kende nonya, mpaka nagantebetie nobwate abakungu, tari omo tai babere, naende bonsi babaserire saa saba iga. Nyaboke, nyaboke omonene. Nyaboke. Agoteba ng'a narete nimbwate abakungu. Okonyuoma gokonyuomera. Nanyuoma nanyuomora. Tingomanya abwo. Oyio nomogenki, tokobwatia aye abagenki eh? Kera akore aganto inkorora ore eki gegokobera. Akeigo. Nyuma nyuma atarantebia iga antebetie nkotorora ore inche na mama ominto. Amotebi nagochiana inche ase mama noe aka bwangire kwenda bwoye inche abwo. Timoiranereti inche, tinanya koiraneria monto inche nomwana omuya. Naye nimaete ore omwana omuya. Naika gati kabere, tinkwenda okere mensi, ngachaka koigwa amageri atari a kawaida. Koratiga amageri atari aya kawaida. Ase kirango teti, kirango choke. Nkaigwa nomonto okondangeria, Nyanchama, Nyanchama, Nyanchama omwana oyo. Monto okondangeria, taiyo. Eriogi gose ninkorwa igoro riare gocha, nairana korwa ase kware, inki gwatangire? Bono nkasincha ntanya korwa amageri aye igoro yane, mpaka bono ntankoria, ekiagera eye nere enyomba yane entang'ani. Omanye gontebia mama omino nobe? Mama omino nerito eku inche nkogotebia. Omanyete koratiga naende omanyete abwo ne kwangosire sana, kwangosire, okaigwa. Riogi eri ritari ria kawaida, mama, riogi eri buna kwaigwete rianyaboka rire aba, gose neria mama? Eriogi rie ripepo ndigotebi neria nyaboka gose neria mama omino? Inche nagotebi mama omino tari monto omuya pi. Lakini, okay, gwateba ng'a nyaboka akagotebi nko- nko- nkogokorera tore egento. Iga bono anga nachete Ngokigu, ngotone, ngotebi buna ore mama omuya, ngo- ngokorere kera egento ngo ase eng'encho bono, Tari boigo, inche oratiga ande arakounderstand mama. Gokoboria igoro ya Nyamusi bono akorete amagoso? Lakini oinyorete amang'ana gwantebeti. Ning'o nyainyorete nagotebeti, ontebie ase Nyamusi agotoka naende momorigie momoiranie buna achiete. Igo bono ange nachete iga aria, ntuma tume, tochenge torigie ebinto torie, omwana oyo bande kare isiko ase totamanyeti. Morie, of course nobwate nonya naye esimi. Tinkomanya ng'a igo igo kware igo kware komorigia mani onsi otatia okarora ng'a tiga otebi mama omino agende achie komorigia, nkware koramorigia na esimi ng'a aye bono naikire ka, nanyorire toigo, inki kegendererete so that buna aye bono omwana nsometi Naro obwate ogocha wisdom. kwane, ogocha kwane nkoreta amang'ana. Yaya gaki, na inche onye Onyore nabeire kore omobe kogenda etaoni, eh, aye bono eh, nabo nkogenda. Nabo nkogenda nindoche ng'a abakungu baberire ng'a abana bachire goetanwa nabaibori babo. Inche rende yonsi onye gotaete ng'a tinkoboria ase Nyamusi achiete. Yaya, nimanyete Nyamusi obanchoire abasubati barero baonchoire abana lakini kaa nondigi buna inche mama oino. Chama tinda tindaamini tindaamini mang'ana aya kwakwanire tindaamini pi. Eki nakio ntaete ngotebie, ase eng'encho eng'encho teiyo ndabe ng'a ndaamini gesa gesa buna twakina ase efamiri eye iga. Inche nana kobua ng'a mama ong'achire ng'a gose obwatirwe ase gete gose tana kong'achwa, gose neba kende gionsi igoro ya oborogi. Mama buna atokinie, inche nana korora gose nonye rituko erimo inche omokogoti, inche tomenyete na mama mpaka buna nagotire iga, kwarorire? Inana korora nonye rituko erimo ng'a mama osokire botuko. Onye oborogi nobwa botuko bwoka. Eh, bono oborogi mogaso rende bogokorekana, abarogi mbotuko bakoroka. Torochi naki okorete okamanya abarogi naba botuko. Eh, bono botabe eki negento keria kemanyekene ng'a kia obvious morogi tako bo kwa ko ng'aki aye omorogi akoroka moga mogaso. Ngokoboria. Boria. Ngwanyomete. Ee gose yaya. Nyanchama nanyomete. Ee nanyomete. Ntaete gokora iga. Inche na mama omino naye mwang'isanete. Ntaete bonchoka ogende origie omokungu oyio oria. Omorete momenye naye, inche naigotire naye. Nyanchama noigwete eke ogokwana bori? Sichirudi. Noigwete eki ogokwana? I need time, karue ase ende. Nyanchama nki Karue ase ende. Nyanchama nki kiabe Nateba karue ase ende. Nyanchama bono ombwaterereti, igo ombwaterereti, nki kiabeire ekebe baba, ki tore buya, Mia ndoche mia ng'a inche mokini patu umeenda. Sitaki kukuona. Toka hapa. Nyanchama nki baba gaki onye nakogosera tokobwa togokwana toigwane. Nsaboki. Ontebie ng'a ng'ende ase omokungu Maito ngobere esegi insa. Karua. Nyanchama what do you mean? Karua ase ende. Toka hapa. Omogaka oyo, nomaturetera nguru, eh? Nomaturetera nguru, nomete inche nigo, eh? Nkai omwana oyio are, nkai omwana oyio are, tata aye. Ng'aki ngocha nse aye omogaka omanyete tomaeti, obongo bono eburugete, ng'aki ngocha nse omwana kimobisete gose nyamomire. Ng'aki okwana kobwata oboremu obo? Omogaka omanyete ng'a teri ase riakanete, chibesa chi'abagachiangete. Bono naki ngochaka gokweresera komaete asare? Nomaete omogaka tiga nkweresera, eh? Nomaete inante iga nonye naratimboke korwa maate iga aria, mbwate amaya, yaani ente ekondoma okondoma okonyenya okonyenya boka. Ase eng'encho omwana oria, omwana oria rinde twagamba nere, eh? Kinde mwana aria ginkonya gocheka ebinto biane korwa omonto oete nakomba amato aria, nkacha nkanyora are isiko. Mwana otanya korera eh, mwana otanya kong'ira nonye rudi, mo- mo- morigereria tari mwana oito nabaire. Nkacha mpaka ase are ang'e eh, omwana oyio ngochia komokuna. Ng'a makonyora aria kamorete, okana omonto, omonto ore ngotira amakara. Lakini tiga ndakobwata bono omoisia oria, omwana one nkonywera amaru. Konywera amaru? Eh, gose enyasore nkoro gotare Gote namo moruterete. Turuchire Omwana kera omwana kera ago kera agonchoka, gote igo ninwe momanyete naki momokorete. Nabo nyara Ngwancha ore nkwarese naki omwana oyo are. Ngerese nategereire. Eh? Nategereire mono. Mwana anche, toreng'ani naye. Bono gokoba osore gwatete mokorokana omwana oria, gose nkase. Aye, omwana oria obeire barimo. Ng'ere esabe nere. Omwana oria siku hizi ochenchire ebirengero pi! Mpaka ngacha komwara lakini inche ekero kware gocha ere nkware koba. Karakira, karakira, omanyete okoga gochia igoro naende ogokwana mono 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 mono. Otarantiga otarantiga ndara rengereria amang'ana ogontebia. Nyanchama was in high school 5 years ago. Kai bono niambiri eye kwanyerusia onye tari amang'ana onye tari amang'ana oko obwate. Ntwachiete naye, kwani nigo ekwebire mama? Ekero twachiete Nyanchama omonyene tacomplaineti ng'aki mama kwang'eire chibesa chinke. Mama nonyorete ekero narenge high school, ekero kware gocha gonvisit, ekware gocha kwang'a chibesa chire isaine, mpaka chigochi gonkoria etamu eywo engima, lakini rora ebinto ogokorera Nyanchama ominto. Mbakomaeti Nyanchama iga achete, agontebia buna ati mama ong'eire siringi mia mbili, akorera amariga, ikabidi zile zangu chiria chiane mbegete mobuko ndusie moe. Bono riswali ntaete nkoborie riswali eri naende tomiraneri buya. Bono inki oganyerete emiaka eye yonsi ogocha gontebia rero? Okoba narorire ebinto bigendererete, naende nakonyora nesimi kogokwana nere botuko. Omanyete nagokania amang'ana aya ogotegerera chisimi chi'abanto ekero bagokwana, lakini ndoche ng'a igo ogendererete. Estyle nere ebinto biachenchiri nyomba iga aria bitari buna biarenge korwa kare. Neba kware gotoseparate lakini bono iga yabeire more wazi mpaka nkoboria mama ase ekere bono mpaka nkwane. Bono amang'ana aya ntagete gontebia buya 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 buya, amang'ana aya ng'ai kwanyarusia? Ase eng'encho it's a very long time ago, amang'ana aya kai kwanyarusia? Naikaransire inse mama nerengereirie, estyle ogototureti nyomba iga aria teri the same. Nkwerengereria ore gose nkorengereria buna okoenda ecollege? Inche nkorengereria kwanza narora korwa nyomba naki ere, manye koenda ecollege. Omanyete tiga ngotebie iga omwana oyo, aye nomwana omoke sana. Omoito.